Diyos maray na aga po sa indogabos mga tugang. Ang Santa Misang ini idinudulot para sa mga minasunod na intensyon, kaiba kang sa tuyang nga intensyon. Birthday Thanksgiving of Francis Greg Emmanuel Nismal, Thanksgiving and petition offered by the following: Romanes family, Ishi David, Gloria Rivera, Pederio family, Toto and Mariza D. Xiong and family, Jacob family, Mr. and Mrs. Rolly Estay and family, personal intention of Sister Connie Saliena of the Daughters of Mary, petition for William B. para man sa kapahingaloan kan kalag ni Amelita Rafael, asin kapahingaloan man kan gabos na kalag sa purgatorio. Liwat po, Diyos maray na aga sa indong mga tugang. Yaon na kita sa ikapitong aldaw, kan misa di Aguinaldo. An pagpasalamat sa ronggawi nin pagmidbid kan mga balaog na itinataon ning Diyos. An puso na nag-uugma sa kagurangnan sa pagpasalamat, tataong magmidbid sa Diyos, na bakong harayo sa mga tawong yaon sa kasakitan. Duwang babae sa mga babasahon, ang minatukdo asin minapaarog sa to sa pagpasalamat sa mga biyaya ning Diyos, asin minapagirumdom kan sa tuyang kasusupgan, kan kita makalingaw kan karahayan ning Diyos sa satuyang buhay. Si Ana nagpamibi na magkaigwanin aki, asin sinimbag ini ning Diyos. Ibinalik niya ini sa Diyos bilang sarong dulot nin pagpasalamat. Si Maria na nangidam nin aki lalaki sa kapangyarihan nin Espiritu Santo sa iyang awit, nag-omaw asin nagpasalamat sa Diyos sa pagpili sa iya na maging ina ni Jesus. Kitagabos sa diri ning Diyos, gabos na bagay na igwa kita, gikan sa iya, asin ini mga bagay na dapat na pasalamatan niya to aro-aldaw. Makakaibahan niya to sa selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Fidel Mamerto Bagayawa, Resident Priest, Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia, Naga City. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran kanama, kanaki, kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Susuloan na ang ikapitong kandila ni Mr. and Mrs. Saturnino Rivera Jr. Ang ikapitong kandila, simbolo kan satong pag-arang, na iwaras sa to ang biyaya ning pagkasararo asin katoninongan. Pamibi, Diyos amang mamumuton, binago mo ang kinaban, huli ki Heso Kristo, ang hadi nin banuaan, ang burabod nin pagkasararo asin katoninungan nin simbahan. Lugod ang sa iyang pagdatong, magparakan pagkabaranga asin pag-iriwal. Tanganing ang gabos magpatinarabang tabangan, at namakamtan ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherap ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo, maherap ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, maherap ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherap man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Rawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahay ang buo. Inuumaw ni Ika, inuruglaw ni Ika, sinasambangi Ika, pinapamurawan ni Ika, pinapasalamatan ni Ika. Ulikan dakulang mo, pangurawayan, kagurangan na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang magkakamhan. Kagurangan na kumbugtong Yesu Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero ang Diyos, aking ka naman. Ikaw na nagpapara kay mga kasalangkan, kinaban, paheraki kami. Ikaw na nagpapara kay mga kasalangkan, kinaban. Ako ang sa mo pakimahera, ikaw na nagtutukaw sa too ka naman, paheraki kami. Kaikasanahan banal, ikasanahan kagurangan, ikasanahan ulo, kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo,
sa pangurawayan ang Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos, mantang nahihiling mo ang pagkahulog nin tawo sa kagadanan, nagbuot kang tubuson siya, huli kan pagdatong kan bugtong mong aki. Papagkanigua, namimibi kami, na ang mga nagpapahayag kan sa iyang pagkanilaman, sa maludok na pagkamaimbod, magkanigong maging kaibahan kainiman sanang paratubos. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kang tataramon. Idinulot ni Ana ang sa iyang aki na si Samuel, tanganing maglingkod sa kagurangnan. Ang pagdulot ki Samuel na magiging propeta, asin pamayo kan Israel, sarong tanda min pagpasalamat sa Diyos. An babasahon. Pagbasa sa inot na libro ni Samuel. Dinara ni Ana si Samuel, kaiba ang may 3 taon na turo. Sarong takad na arina, asin sarong anit na may laog na arak. Dangan dinara sa simbahan ning kagurangnan sa Silo. Binuno ninda ang turo, dangan ang ina kan aki, nagdulok ki Ele, asin nagsabi, Kagurangnan, kung itugot mo, ako iyo itong babae, na tuminaid sa imo digdi, asin namibi sa kagurangnan. Uya ang aki na sakong ipinamibi, itinaos ako ang hinagad ko sa iya. Ngunyan, idinudulot ko man siya sa kagurangnan, sa bilog niyang pagkabuhay, siya dulot na sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang puso ko nag-ugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Aawiton po niya to. Gabos po kita. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan sa kong paratubos. Ang puso ko nag-ugma sa kagurangnan, ang sakuyang payo, nagmumuraway sa sakong Diyos. Pagngingisian ko ang sakong mga kaiwal, hulit na nagsasarig ako sa saimong tabang. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan sa kong paratubos. Ang kagurangnan iyo ang nagtataon ng kagadanan, asin buhay. Dinadara niya sa antawos sa lulubngan, asin ibinabalik giraray. Ang kagurangnan iyo ang nagtataon ng kadukhaan, asin kayamanan. Ang tawo sa iyang ibinababa, asin dinadara sa kaitaasan. Ang puso nag-uugma sa kagurangnan sa kong paratubos. Hali sa alpog sa iyang binabangon ang mapakumbaba, hali sa kadaihan, initinaas niya ang dukha. Sa kaibahan ng mga prinsipe sa iyang pinapatukaw, ang sa iyang pamana sarong tronong mamuraway. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan
Matindog na po sa pagrokyaw kan Marhay na Bareta. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Maria nagsabi, "An sakong kalag, pinapadakula an kagurangnan. An sakong espiritu, nag-uugma sa Diyos na sakong paratubos. Hulita hinihiling niya an kapakumbabaan nin sa iyang uripon. Kaya magpuon ngunyan, ipagbabantog akong paladan kan gabos na kapag-arakian. An makakamhan, guminibos ako nindakulang mga bagay. Banal an sa iyang ngaran. An sa iyang pagkaherap, iwinara sa gabos na panahon. Sa mga natatakot sa iya, ipinahiling ang kusog nin sa iyang kamot. Linaglag ang mukna nin mga mapaabaw-abaw. Pinababa sa saindang natutukawan ang mga mapangyari, asin initaas ang mga mapakumbaba. Pinano nin kayamanan ang mga nagugutom, asin ang mga mayaman isinubol sa kadaihan. Inampon si Israel na sa iyang uripon. Narumduman ang sa iyang pagkamayherakon. Siring sa itinaram niya sa satong mga magurang, ki Abraham, asin sa iyang mga makuapo, sa panahon na daing kasagkoran. Nagtulong bulan si Maria duman, asin pakatapos nagpuli sa iyang harong. An Marhay na Bareta nin kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa Ebanghelyong binasa, mapara lugod an satong mga kasalang. Maray na aga sa gabos, Maray na agaman po, Father. an satong selebrasyon, sarong pagparumdum, pagsadol, pagagyat, na enot, tanganing magin kitang instrumento nin pagpadakula kan kagurangnan, an pag-agyat, enot tang masabutan, ang tama, tunay, asin maninigong
katalingkasan. Sabi nga ni Kayan, freedom is not doing what we want. It is doing what we ought. So bako palan ang tunay na katalingkasan, bako ang paggigibo sana kan sa tong gusto. An pasil, an magian, kundi an pag-utob niyato kan maninigo. An ikapitong aldaw kan sa tong aginaldaw, pagsadol sa sato na kita maging tagapagpadakula kan Diyos. Ang paglaom na nakakapamansay kandai nahihiling, nakakapamate kanday pinaguhona, napapapangyari ang urog pa sa pinagmamawot. Bilang simbag sa taong galang ni Isabel, si Maria nagsimbag, pinapadakula kan kalagko ang kagurangnan. Ano ang but sabihon kaini? Kan linindungan siya kan Espiritu Santo, dai niya lang ipinangidam si Jesus. Sa iya man nanahiling ang bilog na istorya nin katalingkasan. Subangging, nag-uulay kami kan sa indong kura paroko. Pinag-uulayan mi ang inaapod na spiritual abortion. Ano ini? Mga tugang, si Maria, iyo ang ihemplo, modelo, maestra niya to sa pagsasabuhay kan masabot na kaligtasan. Nangyayari ini sa duwang paagi. Enot, nangidam muna siya kay Jesus. Ikadua, ipinamundag niya si Jesus. Inipalan ang formula kung paano man kita maging ina ni Jesus. Sa paanong paagi? Enot palan, midbiron asin ako unta ang katotoohan. Ang totoo, ang tama, ang tanos. Dangan, ipagsabuhay tayan. Hain dyan ang spiritual abortion. May mga tao kaya na namumundag mangkuta o naipapangidam sa saindang isip, puso, ang katotoohan, pero daiman namumundag sa pagsabuhay. Conceived but not born. Igwa man yung kabaliktaran kaya. Namundag, pero daiman ipinangidam. Buot sabihon, minagibo mangkuta nin maray, pero taliwas sa kamauotan asin kabutan kan Diyos. Inipalan ang pinapataniran kita na kita maglikay. Tadakul sa sato, nauhulog sa tendensyang siring. Aram ang totoo, ang tama,
dahil man nagigibo sa buhay. Ang iba, minagibo man, pero taliwas man sa totoo, tama, asin maninigo sa mata kan Diyos. Sa tong mahihiling na makapangyarihan ang Diyos, nakakamundo lang na daiini nahihiling kandakol na tao. Kaya ang iba, rinaraway ang Diyos. Ipinapasipara man kan iba. Sa kapakumbabaan ni Maria, pinadakula niya ang kapangyarihan kan Diyos. Ang dai nahihiling, mahihiling sa buhay niya. Sa istorya kan katalingkasan, mahihiling ang kapangyarihan kan Diyos sa tulong klase nin revolusyon. An enot, moral. Ini ang pakilaban tumang sa kapaabaw-abawan. Ini ang enot sa mga nakakagadan na kasalan. Huli kaini, hinuna ni Lucifer na mas makapangyarihan siya sa Diyos. Dakol na mga leader ang siring kay Lucifer. Nanunuga ang Diyos, nawawarakon niya ang mapaabaw-abaw, asin rurunuton niya sinda. Ang ikaduwang revolusyon sa awit ni Maria, politikal. Sabi ni Jesus na ang mga hade kaining kinaban, namamahala siring sa kagurangnan. Inaabuso ang kapangyarihan, asin tinitimak-tinamakan ang mga katanosan kan ordinaryong namamanwaan. Dai ini mangyayari sa iya mga disipulos. Nanunuga ang Diyos na papatalsikon niya ang mga mapangkapangyarihan sa saindang mga trono, asin iaangat ang mga mapakumbaba, asin inaapi. Ang huri, iyo ang ekonomiya bilang bunga kanduang revolusyon, ang revolusyon moral, asin revolusyon politikal, nanunuga ang Diyos, nababasugon niya ang mga gutom, nin mga karahayan, asin ang mga mayaman, isusubol niya sa kadaihan. Sinda itong nagpapayaman sa paghabon sa mga dukha, asin sa kaban kan gobyerno. Huli kan sa iyang pagtubod, nahiling niya ining mga revolusyon, mga bagay na kaipuhan sa matalingkas na isip, puso, asin buot. Magbago, asin mangyari sa sato. Huli kan sa tong pagiging bukas sa kamauotan kan Diyos, asin sa tuyang kaimbudan sa pag-utog kan kabutan na iyan. Garo siya itong salming na nagpapadakula kan mga bagay na masakit mahiling sa satong paghiling sa iyang buhay, may hiling manyato ng gadan Diyos bilang makakamhan asin makapangyarihan. Mano dan talugod na arugon ang sa iyang kusog buot na mag-iyo sa Diyos
sagkod na makaantos kita sa Kalbaryo, tanganing siring sa iya, masaksihan taman ang katalingkasan kan mga tao sa maninigong ikakapamugta nin tao, komunidad, banwaan, asin, katawohan. Sa pagpadagos niya to, kan gawing ini nin pagpamibi. Narurumduman kong gayo ang istorya na kung saan minsan daa ang Diyos nakaisip na bisitahon ang kinaban. Asin kan pagtanaw niya, tulong bagay ang sa iyang napagmasdan na bako man nakabali sa iyang linalang, pero iyo ang nangungurog sa kinaban. Aram nindo kung anong nahiling niya, tulong bagay. Kasalan, kasakitan, kagadanan. Sabi da kan Diyos, kaipuhan, suguon ko ang sakong aki. Tanganing ang tulong ini, maribayan nin maninigo. Mala ta sa pagkanitawo kan Diyos. Ang kasalan, sinanglian, nin kapatawaran. Ang kasakitan, rinibayan, o tinawan, nin kahulugan. Ang kagadanan, sinanglian, nin pagkabuhay, liwat. Si Maria ang naging padalihigan kan pagpapangyaring ini na maribayan ang kadahilanan kan satuyang kalaenan, tanganing mapasato ang dalan nin kamurawayan. Kaipuhan lang kaya maging bukas ang satong isip asin puso, asin maging maimbot ang satong kalag asin espiritu sa kamautan asin kabutan kan Diyos, siring kan gibo asin gawin ni Maria. Amen. Mga tugang, mamibi kita sa kagurangnan, pano ning pagtubod asin paglaom. Tangan sa arual daw niya tong pagkabuhay, lugod mamatean niya to ang pagkamuot nin kagurangnan. Sa tong sabihon sa lambang pag-aram, kagurangnan, burabod nin pagkakasararo, pinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, burabod nin pagkasararo, hinanyugan sa muyang pamibi. Para sa bilog na simbahan, ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, sa bilog na kinaban, tanganing sinda maging tanda, nin pagkasararo, nin mga tao, mamibi kita. Kagurangnan, burabod nin pagkakasararo, hinanyugan sa mong pamibi. Para sa namamayo kan sa tuyang gobyerno, puon sa presidente, sagkod sa mga kapitaning barangay, tanganing sa paagi ninda, mamatean kan lambang saro, ang pagkasararo, kan bilog na nasyon, mamibi kita. Kagurangnan, burabod nin pagkakasararo, hinanyugan sa mong pamibi. Para sa mga nagtitios, naghehelang, asin mga nasakasakitan, tanganing kita makapag-arang asin magtrabaho para sa pagkasararo ning gabos na katawohan, mamibi kita.
Kagurangnan burabod nin pagkakasararo, hinanyugan sa mong pamibig. Para sa sato na uyang unyan sa misang ini, tanganing kita magpangadji para sa pagkasararo ning gabos na katawohan. Mamibi kita. Kagurangnan burabod nin pagkakasararo, hinanyugan sa mong pamibig. Ipag-arang taman ang ibatapang kaipuhan asin kamawotan. Mamibi kita. Kagurangnan burabod nin pagkakasararo, hinanyugan sa mong pamibig. Diyos na kagurangnan, burabod nin pagkakasararo, nakikimaherak kami na ining sa mong pamibig, asin mga inagramay, makaabot lugod sa imo. Inihinahagad ni, kay Kristo na kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Pamibi kamo mga tugang, tanganingining sako asin sa indong atang, maako lugod ning Diyos amang makapamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan na atang sa saimma kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagsasarid sa imong karahayan, nasisibot sa pagsamba sa altar, daraan mga atang,
Tanganing sa grasya mong naglilinig sa mo, maugasan kami kaini man sanang mga misteryo na pinaglilingkodan mi sa imo. Ki Kristo na kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso, initaas mi na sa kagurang. pasalamat kita sa kagurangnan sa tong Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asing dapat, matanos asing nakakaligtas na magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, ki Kristo na samong kagurangnan. Ihinarubay niyan sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen, sa daing masabing pagkamot. Ipinahayag ni Juanan sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo, na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya, kaibakan mga angheles, arkangheles, tronos, dominasyones, kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong hawak. Tanganing para sa mo, maginhawak kasing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuaning tinapay asin pagpasalamat, binakini itinao sa iya mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainayan sa kong hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkanya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iya mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin mag-inom kaini, tainayan kalis kan sa kong dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabulosang para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inin paggibuhon indo sa pagrumdom sakot. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay ni buhay, kang kalis ning kaligtasan. Apasalamat na pinagpakanigo mo magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, nganing malubos mo siya sa pagkamot, kaiban sa mong Papa si Francisco, ang sa mong Obispo si Rolando, asin ang gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda, asin ang gabos na mga gadan, naraha sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing. Kay iba ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang agom. Ang mga apostoles, mga martires, mga santos, nakaigto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheraskan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, magpamuraway sa imo siringman, huli sa imong aking si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan ka nakakaligtas na togon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, mga ngahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pagbanalo ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat ng siring sa langit. Ang samo kakalam sa araw-araw, ikaw mo sa uyan-uyan, asin patawaran mo kami sa samo mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin hari kami pagdarama sa sugo, kundi agad agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa aldaw niamo ang katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinataok ko sa Indo. Hara pagilngan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siyang mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Sa pagpuon kan misa, inilawan niya to ang kandilang ini. Tanganing mag-arang para sa pagkakasararo asin katuninongan. Lugod sa tuyang masabutan, nahabo kan Diyos na kita maging matuninong. Ang kabutan niya na kita maging para patuninong. Magpatinao-tauhan kamo kan tanda kan kamauotan na iyan. Uya, andalan, katotoohan, asin an buhay. An kordero kan Diyos na nagpapara kang kasalan kang kinaban. Paladan, minaako, minasarig, asin nagiging maimbod sa saiyang kabutan. Kagurangnan, bako ako ang maninigo, na ikaw magdagos sa sakuyang harom, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan. Pangatamano lugod kita kan hawak kasindugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Hawak ni Kristo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan ang pakisumaro sa imong sakramento, magpakusog sa mo, tanganing magkanigo kaming magsabat, sa madatong na paraligtas, asin magkamit, nin mga premyo, nin mga kapaladan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa pamibi, para sa lokal asin national election. Mahiherakon na Ama, kagurangnan kan sa mong nasyon, inuumaw kanya mo, huli kan sa imong balaog ning katalingkasan, na nagtao sa mo ning kapangyarihan na makapagpili kan sa mong mga lider sa banwaan. Nagpapasalamat kami kan sa imong danay na paggiya, mantang sa mong binabantayan ang demokrasya kan sa mong nasyon. Ang nagdadangadang napirilian, nagtatao sa mo ning bagong paglaon. Tawan sa mo ang kadunongan tangani sa mong gampanan, ang sa mong trabaho sa panahon kan eleksyon. Tanganing kami maging komunidad na nagtutulod sa pagbabago kan banwaan. Tawan mo kaming kusog buot na makapagtaram siring kan pagrukyaw ni Jesus kan Maray na Bareta. Tabangan mo kami makapagpili na tama, tanganing ang sa mong boto magkaigwa nin pagkakaiba. Sa tabang kan sa imong espiritu, giyahan mo kami sa pagpili, kaidtong mga magmamakulog sa mga dukha, maginanyog sa mga maluya, asin buot nagibuhon ang sa tong nasyon na lugar nin katanosan, asin katuninongan. Sa mong ipinapamibi ang mga lider na dalisay ang puso, na andam talikdan ang sa diring ambisyon para sa ikakarahay kan bilog na banwaan. Sa samong pagtinggalag sa Belen, ang umboy na si Jesus, ang lawig kan sa imong pagkahera kasing pagkamuot, si San Jose ang sa imong maimbod na bantay na parasurog, asin sa pagpaaling niya mo sa mantunina, maisabuhay may manlugod ang samong katungdan bilang Kristiyano. Hulita ang tamang pagpili, katolikong ugali. Amen. Amen. Matindog na po. Salve Regina, Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, Udinium Filito habitaculum efficiem retur, Spiritus Sancto operante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur.
Per Christum Dominum nostrum. Matukaw mo na po. Pasasalamat sa ngaran kan sa tong pura paroko, ang parokya nagpapasalamat sa pamilya ni Mr. and Mrs. Saturnino Rivera and family sa pagsulo kan kandila sa ikapitong aldaw kan sa tong Misa de Aguinaldo. Siring man ang pagpasalamat sa mga donantes asin nagdolot sa laog kan misa, asin ang sponsors, ang Divino Rostro Association, asin Knights of Columbus. Pasalamatan man yato ang Our Lady of Peña Francia Choir, kaiba si Miss Christine Prestado sa Saindang Services sa pagkanta sa laog kan misa. Salamat man sa mga mass servers, Knights of the Altar, lay Eucharistic ministers, lectors, commentator, collectors, Ministry of Hospitality, siring man sa satuyang social communications and media ministry kan parokya. Orog sa gabos, nagpapasalamat kita kay Reverendo Padre Fidel Mamerto Bagayawa, ang satong celebrante mayor asin predikador sa ikapitong aldaw kan satong Misa de Aguinaldo. Ang minagalang ng satuyang namomota na pura paroko, si Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukoan mga payo para sa bendisyon. Minatubod kamo na ang aki nin Diyos na kisumaro sa satuya kaitong panahon. Linalaom nindo nan sa iyang pagbalik tiraray, ang sa iyang pagdatong magdara sa indo, kan ilaw nin sa iyang kabanalan, asin iligtas kamo, hulikan sa iyang bendisyon. Amen. Parigunon kamo nin Diyos sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asin pagpauntukon sa pagkamuot, sa gabos na aldaw, nin sa indong pagbuhay. Amen. Magugma kamo nahan sa tong paratubos, nagdigdi sa satuya, siring sa sarong tawo, sa sayang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya kamo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.